Persiapannya standar aja ya. Persiapannya saya puasa sejak tadi malam sampai sekarang. Tadi malam diminta puasa sejak jam 8 dan jam 7 diharapkan sudah sampai sana untuk memulai seluruh acara pemeriksaan kesehatan. Dan saya sudah siap. Saya juga sudah istirahat cukup. Istirahatnya cukup. Kegiatan kan padat ya Pak Minggu. Ya. Kalau saya agak batuk karena sering pidato 3 hari terakhir ini. Saya sehat-sehat aja, jadi merasa saya sudah 66 tahun tapi seperti saudara lihat, saya tidak pernah sakit, tidak pernah masuk rumah sakit dan selalu bepergian gitu. Insya Allah sehat, tidak ada catatan khusus insya Allah. Memang sering olahraga juga masih gimana, Pak? rutin Kalau ya, Pak? check up saya ya dari negara kan memberi saya jatah 6 bulan sekali. Jadi saya check up dan selalu baik-baik saja. Olahraga Pak? Seperti apa Terakhir Pak? kapan? Terakhir check up ya kira-kira 3 bulan lalu. Olahraga sendiri bagaimana? Olahraga saya tidak melakukan olahraga yang banyak, tetapi seminggu 3 kali saya jogging nih di kompleks ini selama 45 menit disambung dengan 15 menit atau 10 menit main pingpong gitu aja. Soal peringatan Pemeriksaan berlangsung lama, bawa apa aja nih Pak? Nah, iya lama saya tahu sampai jam 17 katanya. Saya siap lah. Ada bawaan khusus mungkin, Prof? Enggak kan nggak boleh bawa apa-apa. Keluarga mendampingi nggak? Siapa yang mendampingi? Enggak. Yang mendampingi staf-staf saja. Keluarga kasihan kalau suruh nunggu 10 jam berpindah-pindah misalnya dong. Pindah dari jam sekian, tempatnya katanya agak jauh kan memang dilatih untuk jalan gitu. Jadi saya nggak bawa istri tapi saya membawa staf-staf. Pak, soal peringatan Hari Santri yang dipusatkan di Surabaya hari ini seperti apa Pak? Tanggapannya Pak, hari Tanggapan. Sabtu. Bagus. Temanya itu jihad negeri, jihad santri jayakan negeri. Itu satu pesan yang memang pesan yang tidak akan pernah hilang sejak diucapkan oleh Kiai Hasyim Asy'ari pada tanggal 22 Oktober tahun 45. Artinya perintah kepada semua santri, semua kaum muslimin untuk berjihad. Para santri berjihad untuk apa? Untuk membangun dan menjayakan negara kesatuan Republik Indonesia yang formalnya namanya negara kita, yang secara sosial disebut negeri kita. Jadi itu oleh sebab itu mari kita bersyukur dan mengucapkan selamat semuanya atas peringatan Hari Santri Nasional ke 78 pada hari ini. Kita berharap agar para santri terus membawa semangat ini, menjaga negara kesatuan Republik Indonesia sebagai negara yang menuju baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, yang kalau dalam bahasa politik kita baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur itu artinya Indonesia emas tahun 2045. Cukup ya Pak, ketemu Presiden dan ada jadwal Pak setelah melakukan pemeriksaan, ada giat atau Posisi ya kamera ya. Geser ya. Yuk. Vicky ya. Siap.